Hem gözäl ilkyaz zamannarını karşılêêr, saygılı siiredicilär, açılêr çiçeklär, güneş şılêêr, tabiat diiştirer renklerini, ortalık gözellener, gagauzlar nişannêêrlar halk yortusunu Hederlez. Kutlêêrız herkezini bu gözäl zamannan hem dä kutlêêrız hepsi görgeleri ayozlu gününnän. Yolun boyunda çiçek beyaz, umut verer bizä ilkyaz, umut verer bizä ilkyaz. Bu ay görgi yaklaştı. O çiçeciklerin benizi, bizim adımların izi, bizim adımların izi, Hederlez arkalan bizi. İlkyaz kondu meralara, ortalık uslu, aydın, umudunu kesmä ama hey, kararsız sän, yapma adım, olmaz fayda, kalmaz adım. Açık beyaz çiçeklär dursun, pak ürek insanda olsun, pak ürek insanda olsun. Bu ay görgi yaklaştı. Gelin, geçin, yolcular koksun, pak kokuylan cannar dolsun, pak kokuylan cannar dolsun, Hederlez faydalı olsun. İlkyaz kondu meralara, ortalık uslu, aydın, umudunu kesmä ama hey, kararsız sän, yapma adım, olmaz fayda, kalmaz adım. İlkyaz zamannarını gagauzlar baaladêrlar Hederlez yortusunnan. Bu temaya lafedecez. Hederlez gagauzların millet yortusu, angısının kökleri çekiler evelki zamannarından, onnar baalı türlü adetlärlän, sıralarlan, angıları ayna gibi gösterilerlär gagauzların yaşamasında hem kulturasında. Lüdmila, sizä deyni Hederlez yortuları bunnar ne? Bana deyni, nicä Hederlez, nicä dä öbür gagauz yortuları çok önemli. Neçinki bän bir gagauz kızı olarak isteerim hepsi adetlär yaşasınnar. Onuştan da bölä gözäl adetlerä deyni, nicä Kasım, nicä Hederlez, Eni yıl yortuları için savaşêrız avtorlarlan, kompozitorlarlan birliktä yaratmaa gözäl yaratmalar, neredä döküler bizim sesimiz, neredä biz göstereriz, ani bütün ürektän isteeriz yaşasın bizim Gagauziyamızda adetlär. Adetlär gerçektän Gagauziyada yaşadılar. Nasıl Baurçu küüyündä karşılêêrlar bu gözäl yortuyu? Bu bir evelki, bir anılmış, ayozlu bir Hederlez yortusu, Ay Görgilerin yortusu deyecez bölä. Bizim aylemizdä, taa derindän sölediynän, biz pek tä bölä adetçä onu kullanmardık, ama bir kurban kesärdik o günü, nicä kalmıştı bizä bizim dedelerimizdän. Bölä bir foroz mu kesärdi anam, bobam, da bu bir Allaha kurban getirilärdi. Bilerim, benim dädum, benim uçum da, uçumlar işlärdilär dä, işleerlär dä büün dä çoban olarak. Onuştan onnar bu gündä birär koyun kurban getirerlär Allaha. Taa bilerim, ani te onnar da, çobannar, bu gündä toplêêrlar koyunnarı, bir annaşmak yapêrlar aralarında. Kim ne kadar süt alacek? Kim ne kadar süt alacek, kim ne kadar peynir. Kim ne kadar koyun getirdi. Bölä bir annaşmak yapêrlar aralarında da te bölelikle yaşadêrız bu adeti. Ama bizä deyni bu Hederlez yortusu bölä insannara deyni, deyecez, bir umut ileri dooru, ani yaşamamız olacek aydannık, açık, bereketli hem dä zengin. Sanêrım ki, zengin hem bereketli. Karılar da büün bulgur gözäl yapêrlar. Sizdä dä bu adet var mı? Ani kuzu ceerindän gözäl bulgurlar pişererlär fırında. Dooru, bulgur da pişirerlär. Bu sıracık var türküdä dä, avtor yazmış kendicesinä, nicä görmüş bu adeti. Da hepsini bölä sıracık-sıracık adetleri Olga İvoglu, angısı yazdı lafları bu türküyä, angısının adı Hederlez, orada bölä dä yazılı, ani fırında bulgur pişer. Onuştan, elbetki, bulgur, o da bizim bir adetçä imeemiz. Biz onu kullanêrız hem dä beeneriz dä bu imeyi. Birazdan görecez, ani Lüdmila geldi studiyamıza, elbetki, diil boş ellän. Sän bizi şansora bölä biraz şımarttın. Nazlandırdın biraz. Nazlandırdın bizi, ani hep yortulara karşı hazırlêêrsın bişey gözäl, eni türkülär, hep baalı bizim adetlerimizlän, şindi ayırı diil. Türkünün maanası Hederlez yortusu, ölä mi? Dooru söleersiniz, bän büün dä geldim sizä diil boş ellän. Bütün ürektän sevä-sevä isteerim hepsi bizim siiredicilärlän hem dä sizinnän birliktä paylaşmaa bu sevinmeliklän. Büün isteerim gösterelim bizim siiredicilerä bir eni video çekimi, neredä hem eni türkü, hem eni türkü, Hederlez türküsünü. Baaşlayalım, adlayalım bu türküyü Ay Georgilerä, hepsi Georgilerä. Onuştan bakalım, görelim, nelär yapıldı, ne için bän Rusiyadan evä geldim, yaptım mı bişeylär, çıkışlar var mı, osa da yok. Benim bakışıma görä klip oldu gözäl. Onuştan sizinnän birliktä gösterelim da sevindirelim bizim dä siiredicileri. Lafları kurdu Olä İvogla. İvogla hem dä muzıkayı da yazdı talantlı bir insan, angısınnan bän düzgüdärdim çoktan işlemää birliktä. Neçinki o çok profesional uurunda, üüsek uurda bulunêr, o Güneş Abasova, angısınnan bän danıştıydım taa 2013-cü yılda Türk Vision yarışmasında. Çok saa ol söleerim. Kurulmuş. Dooru, bu yarışmalar da te angıları olardılar da, olêrlar da. Bunnar ii bir iş, neçinki biz orada bölä biri-birimiznän danışêrız, biri-birimizlän sora öteyä dooru bu ipi tutêrız, baalantıyı tutêrız. Da onnar bizä deyni olêrlar, nasıl adlayım, faydalı bu yarışmalar. Te bana deyni dä 2013-cü yılın Türk Visionı, neredä bän pay aldım. Danıştım bölä anılmış, bölä talantlı bir insannan, Güneş Abasovaylan. O muzıkayı kurdu, muzıka tertipi onnar yaptılar birliktä, orada adamnarlan, muzıkantlarlan, kim biler bu işi. Da sora da sesimi koyup da geldim ana topraama. Ana topraamda çekimlär çekildilär bölä insannarın yardımınnan, nicä operator Sergey Georgiev. Her zamankı gibi. Her zamankı gibi, bän her zaman söleerim, ani onunnan çalışêrız birliktä. Hem dä Mariya Bratan fotograflan. O da yardımcı çok oldu bu iştä, lokaţiyalarlan yardım etti, bölä sürekli işlärlän, ne vardı, hepsi işlärlän yardımcı oldular. Da te bitkidä biz göreriz, ani boşa işlämedik, ani boşa Rusiyadan evä biz gelmedik, genä Gagauziya deyni, gagauz kulturasına deyni, gagauz istoriyasına deyni genä bir adımcık ama braktık. Gözäl, ama komandanız için sölediniz. Gerçektän, açan var komanda, işlär belli olêr, hem dä açan var komanda, duyêrsın o insanı canından, sesindän, bakışından, onun için gözäl işlär dä çıkêrlar üzä. Dooru, hepsi annaşmakta. İş annaşmakta. Lääzım biri-birini işitmää, kim ne söleer komandada, da bitkidä gelmää bir çıkışa. Bu annaşmak varsa da, elbetki, işlär olaceklar. Bizdä, şükür Allaha, annaşmak var. Sanêrım ki, siiredicilär şansora bekleerlär, bekleerlär. Bir intriga gibi oldu. Çıksın bir eni gözäl klip Lüdmila Tukandan. O maasuz göstermää bu klipi hem taa çok onun yaradıcılıı işlerini göstermää geldi Rusiyadan bizä. Genä bizä geldi dolu avuçlu ellärlän, geldi gözäl türkülärlän. Hadi bakalım birliktä. Bucamda ilk yaz açêr, çimenä çayır kokêr. Erkendän çoban geldi, sürüleri kıra çıktı. Klisedä düüler çannar, günü haberleer onnar. Hederlez gözäl yortu, halkıma adet oldu. Hoş geldin, Hederlez. Ayozlu sän, Hederlez, seviner sana herkez. Ay Georgiy yortusu, malların koruyucusu. Ayozlu sän, Hederlez, getirdin umut, haves. Evelki gözäl yortu, adeti halkım koru. Bu günü insan bekleer, Allaha kurban getirer. Olsun mallar saalıkta, sıcak bulgur sofrada. Kırda buday eşerer, beşiktä uşak güler. Kaavi lääzım dualar, yaasın gözäl yaamurlar. Hoş geldin, Hederlez. Ayozlu sän, Hederlez, seviner sana herkez. Ay Georgiy yortusu, malların koruyucusu. Ayozlu sän, Hederlez, getirdin umut, haves. Evelki gözäl yortu, adeti halkım koru. Gözäl türkü olmuş. Lüdmila, tebrik ederim sizi, kutlêêrım. Hem dä kutlêêrım bütün gagauz halkımızı, çünkü taa bir türkü oldu bizim kopilkamızda, estrada ilerleer. Sanki birazcık işidiler motivlär, Balkan motivleri bu türküdä. Ölä koydunuz neeti mi, ölä mi annaştınız mı kompozitorlan? Annaşmak gibi biz bir şey yapmadık bölä. Bunu nicä görmüş Güneş Abasova, onun bakışına görä dä oldu onun muzıka tertipi. Ama bän bölä bir dä neet koymadım, bir fikir koymadım, ani o lääzım olsun sade bizim gagauz bölä instrumentlarınnan ya da sade gagauz türkülerindän baalı melodikalarınnan. Bendä var repertuarımda çok türkülär, angıları başka türlü yapılı, hem dä taa yakın bizim gagauz muzıkamıza yapılı. Bölä nicä kadınca türküleri, gagauz kadıncası, var çok türkülär, neredä biz göreriz halis gagauz Lüda Tukanı. Bu türküyü bän braktım, muzıka tertipçisi yapsın te nicä o duyêr, ama elbetki gagauz laflar var kana, biz lääzım biraz da bölä durgunalım bu gagauz temasında. İsteerim söleyim, ani bu diil sade gagauz yortusu, ölä mi? Bu yortuyu kullanêrlar, başka erlerdä dä geçirerlär. Onuştan bu türkü oldu bölä bir diişiklik gibi benim, deyecez, yaradıcılık yolumda. Olsun, bir dä bölä olsun. Bän burada istedim göstermää bu kliptä taa çok bizim gözellii, tabiatı istedim göstermää. Nesoy bizdä Gagauziyada, ne kadar da sölämesinnär, ani hem Moldovada da, hem Moldovada da desinnär, ani yokmuş bizim o kadar gözäl erlerimiz, ama genä dä var. Söleerim, ani var. Kim aarêêr, o bulêr. Biz aaradık, biz onnarı bulduk. Da te bu çekimdä biz onnarı gösterdik. Ne kadar gözäl var Gagauziyada erlär hem tabiat. Da var nasıl musaafirlerä demää hoş geldiniz, geliniz Gagauziyaya, Moldovaya, göreceniz gözäl erleri. İsteerim söleyim, ani bu klip çekildi bizim topraamızda, elbet, Moldaviyada. Butuçen küüyündä, orada var gözäl ölä bir er, neredä te yardımcı oldular bizä dä, açtılar kapuları, tokatları, biz sade orada kendimiz yalnızdık o günü. Onuştan sevindim, ani bölä bir kolaylık oldu. Sora da sade bölä dışarda tabiatlan ikimiz birliktä, deyecez bölä, operator, fotograf hem dä bän, bütün tabiat bizim elimizdäydi. Pek kolay hem dä şen bu syomkilär geçtilär. Halizdän dä, açan gelersin yabancılık tarafından, sanêrım ki, tabiat ta, soluk ta, başka türlü duyêrsın kendini kendi ana topraanda. Bana deyni, gerçektän dä bölä, neçinki bän çok özleerim kendi ana tarafımı. Herzaman bunu söleerim, nesoy da olsa, biz neredä dä yaşasak, biz orada yabancıyız. Evä geldikçä kendimi taa ii, taa hoş, taa güçlü duyêrım. Onuştan evdä olarkana bän taa başka türkülär dä isteerim yaratmaa, yolumu da genişletmää. Ama genä dä islää, ani var bölä bir kolaylık büün Rusiyada da, Moskvada da bu işleri genä ilerletmää, gagauz dilindä türkülär yazmaa da sora sizinnän paylaşmaa. Bu çok önemli, Lüdmila, ani hiç bizdän ayırılmêêrsın, ani türkülerin burada. Yok nicä ayırılmaa, neçinki bunnar hepsi yaşêêrlar insanın canında. Bän bezbelli bununnan duumuşum, onuştan istesäm dä, istämesäm dä, o beni brakmêêr. Bu duygular beni brakmêêrlar, bu duygular benimnän herbir zaman birliktä, onuştan genä dä bän söleerim. Onuştan da herzaman bizimnän paylaşêrsın. Elbet, bän sizinnän paylaşêrım bütün ürektän, duyêrım kendimi kısmetli, ani bir gagauz kızıyım, onuştan herzaman olduunnan birliktä hepsi islää olacek. Hepsi islää olacek. Bu gözäl yaratmanızı bütün gün süresindä biz taa görecez. Görecez taa ileriyä dooru da. Çünkü büün hazırlandı bir büük programa, Hederlez 2021, onuştan türkü taa ötecek, belli olacek. Ama nasıl gitti bu hazırlanmaklar bu büük programaya deyni, geldiniz, katıldınız, genä artistlärlän buluştunuz? Çok sevindim. Nasıl geçti çekimlär? Çok sevindim, ani bölä bereketli geldim evä. Çok saa ol söleerim kultura bakanına Marina Semönova, ani oldu bölä teklif. Da bän dä pay aldım bölä bir çekimdä, angısı geçti Cıltay küüyündä. Orada buluştuk hepsimiz biri-birimizimnän, ne kadar da özleşmişik bu pandemiyadan sora. Şindi o var, ama elbet biz orada biri-birimizi gördükçä ne kadar çok sevindik. Sora geçti bölä çekimlär Aydar küüyündä, bir büük bir iş yapıldı benim bakışıma görä. Orada kuvedini koydular diil sade bir kişi, ama oyuncular da, çalgıcılar da. Bän dä oraya katıldım, buna çok sevindim, neçin bana çok önemli pay almaa bölä işlerdä, angıları kalêrlar bir istoriya gibi bizim kulturamızda. Onuştan saa ol söleerim, ani katılabildim bölä yortuya, pay aldım bu çekimnerdä. Bereketli geldim, çok şükür Allaha, olsun bu yortu bizdä bereketli, hem dä hepsi olsun bu yortuylan ne var, umutlarımız aslıya çıksınnar. Biz dä siiredicilerimizi brakmayacez yortusuz hem şen keyfsiz. Artistlär bizä yardımcı olêrlar. Siz dä sanêrım ki pek özlediniz diridän siiredicileri. Çünkü açan var konţertlär, var bu baalantı siiredicilärlän, bu başka. Ama genä dä, genä dä atılmêêrsınız işinizdän, ilerledersiniz işinizi hem dä sevindirersiniz hepsimizi gözäl türkülärlän hem oyunnarlan. Çok biz dä özledik bölä buluşmaa bizim sesleyicilärlän göz-gözä, neçin ki ölä buluştuun, o bir başka duygu, o bir başka bir baalantı. Açan görersin kendi sesleyicilerini bölä yakın, bakêrsın onun gözünä, duyêrsın, bölä bir energetika gibi geçer o bizim aralarımızda. Ama umutlanêrım, ani bu da geçecek, neçin ki er üzündä bişeycik yok diveç. Bu da geçecek. Sade lääzım bölä ellerimizi sarkıtmayalım, ama umutlan bakalım ileri dooru bu yaşamaya. Onuştan te biz bu Hederlez yortusunu da kutlêêrız. O ölä dä söleer bizä Hederlez yortusu, ani lääzım eni bakışlan, umutlan öteyä dooru görmää hem bakmaa kendi yaşamamızı. İnandıynan, elbetki, olacek genä bizim yaşamamız diişecek ii tarafa. Lüdmila, şükür ederiz, ani geldin, ani bu sabaa sizinnän birliktä başladık. Var nasıl bütün gagauz halkını hem görgüleri kutlaysın bu gözäl bu yortuylan. Bu gerçektän dä gözäl bir evelki, bir anılmış bir yortu. Ayozlu Hederlez, Ay Georgilerin yortusu. Bän bütün ürektän kutlêêrım hepsini. Dileerim, ani bizim yolumuz bölä taa aydınnansın, içimizdä, canımızda sevgi yaşasın, olsun bereket, kısmet olsun, hem dä saalık, o en önemli ne var bizim yaşamamızda. Saalıklan, uygunnuklan, usluluklan gidärseydik öteyä dooru birliktä barabar, olacek bizim yaşamamız çok taa islää, hem dä çok taa şen, açan var bölä gözäl, şen türkülär. Hem dä açan var bizim Gagauziyamızda bölä gözäl hem talantlı insannar. Nasıl Lüdmila Tukan hem dä başkaları da. Saa olun. Lüdmila, çok saa olasın. Bilerim, ani birazdan ayırılacan bizdän. Bilerim, ani gidecän uzak erlerä. Ama biz seni herzaman bekleriz, herzaman türkülerin öter, herzaman senin bir paycazın burada, bunu biläsin. Yolun açık olsun. Saa olun. Nesoy da olsa, bän neredä dä olsam, benim üreem, canım bir parçacıı, taa büük parçacıı, o kalêr burada, benim ana topraamda. Çok saa olun. Saa olun. Kalın saalıcaklan. Saalıcaklan. Saygılı siiredicilär, kutlêêrım hepsi gagauzları millet yortumuzdan. Ko Ay Görgi getirsin usluluk bizim topraamıza.